Kardom don marli pini karbi yang long rata pan nili pachani ponjipu alam thi abangke karbi long termas council CEM anparta nan kelangli MLA tamiman ella si alangli Assam Legislative Assembly long karbi yang long aparman mateli tum akar inai patakang cirnai politilke hemprek mate article 244 labang so aputa alangli Assam Assembly long alangli lam thedai jaiden lo asi pinini li alangli phan kachurupon alam thesi ningji pon po takire tum ana ting klipen akachesong dapat akar inai pulote hemprek mate article 244 hanno ile tum election tamela principal thu ibom masam se man bom lo asi ile tum hemprek mang kenang ni popela jok tami nang po karbi tum anke asi ile tum aparman karja pidun puteleke karbino termas council CM an parliament KMLA tamiman Allah aselangli assembly longke karbino aparman hemprek aputak ni jidu tun dera pasi ni ning ka sam tapen kachuru pajir pon lo asi ile tum karbino si hemprek nang palo protection lapen CM an parta MLA dr tulramong hangaba hemprek palong texer wa texer plote alang ke kecengsi phurki mo long dower po tasi ile tum karbing long rat tami hemprek hang ahok pe lo pati ile tum party dharam chapati nangala karbi apani long asu pasile tum chapati chanang po anla pati ile tum hemprek tami longji tasi non सरकार के दबाव बदल के बीपी सरकार ला ile tum karbing long termas council tami BJP सरकार से चरिला lapen asam state long tami BJP से चरिला lapen central long tami BJP से चरि pon la asi la so por hot tong se ahok pat hemprek ke hang aphan lo poti ni tami chton non lo lapen ni tami ka kita hirjumi pidon po lapen kachru se pajir ver po asi ile tum hemprek ke hang long ile tum ahok pat le poti pat ke dunang la asi ahok pat hemprek ke hang le poti party dharam song chipupira non ke hang bom a party lo chirap tu asante mesanje asi ile tum rong khang pen MLA kimandun poti dr tulram hang lo alangli kilik pen haider lo lapen semideng pet pen non puthat alangli kecheng si assembly long kan yidon poti laki hemprek asi alangli kecheng si pen tami assembly long hemprek apatha kan yidon det haike ning rong pik lo lapen karbi long ara tami pinan tum kening karong lo asam thak thak si non kibang yan tami kedam tang hemprek apatha kan ji son thak thak si non kibang ji Assam Legislative Assembly long tami karbino termas council non ki khibom an part tami MLA manelo lasi dr tulram hang tami taposonak ta hemprek apatha ji don vera sante karbi long arat atom tami ning karong ji lapen asam asor tami nangki piji phan atom tami isi kamatha duji lapen ka chasik duji lasi letum hemprek ke hang tap kali hang pangtar kali arona tempen lasi letum apan hom bidhan lo mati Indian Constitution tami article 244 tuan tok pila lasi letum la soteng si letum ka chehang lasi letum hang pangtar kali ka song tap kali letum aphanang pinang ji pu right do pataja kong do asopasi iletum kachang asi iletum non matke karbing long pastami asam along ri rong si iletum non matke do kokla asopasi iletum koson si asam pen kachka lima plus abidi atla so tawar si iletum ri nakpo asi nonateng prote doktor tulran mong hang tame MLA bantet pen langli kacheng si kan yidon putle hemprek non pen yong si hemprek aputhak injibom lo prote mukbang yan tame alangli ning jidon lerima posi nili jongjong mathalo stami munangke council election la mate MEC election la ile tum karping long ke lasi penan rat tum ke MEC kilik asofansi alangli assembly long hemprek ai suge pon posi penan tum ke ningjilo poi phetami hemprek ke hang polong ke nige party dharam ta lang dun dilo jong dun dilo lasi hemprek ke hang lo potela ke kadu kawe karbing long west karbing long lapen di masa angkang pi phansi hemprek mangki wan pipo la son yidon ber pote asi ne bangke kachurutun sipini nei charla asi non ke bang antami karbino termas council
CM non kibom lo an part time MLA klik pen tamai elo alang li non ki MLA la mer ar puman elo pen se mita deng elo la si alang li kawan tha par sik pen non ke bang an tami assembly long hampek jidun ver sonte misanji la pen ilitum akar biang long rat phan ma tha par sik pen nangli hampek hangpek o la pen nangli leadership pen le hampek palong sonte nangli birthi pen chudet postami nangli phan kecheng si lo thui long mate kitab long mate book long nangli phan aphur ki mu do yar je la pen nangli birthi pen chudet postami nangli phan kai ki mata rek yat ason si kar biang long rat tum nang matha ji lasi ilitum karbi anglong arat atum ke kece ki bitum sanla Delhi Bombay Calcutta bu along kaprek adim kedu tun thekuji takali la lasi ilitum ke karbi anglong adang sidupo 10,434 square kilometer long siletum ke dupo lasi ilitum nona mat ke hamprek si kinangji bopot hamprek apothak le nang litum je song vet na la pen nang jivet na lasi ilitum karbi long ratame hampre ke hang long ke patikul tunang la se hok hampre ke hang lo pati bibe sarkar la hang tami hampre ke hang lo akaprek hampre ke hang helo asi chok parti le karbi long pharman hampre ke hang postami akaprek ke hang helo hampre lo asi hampre ke hini ke thama velo isigat la asi ini tuma phan mu hampre na pi taxer postami article 244a pasi handak pante implement po pate pachun po asi ele tum karbi long arat nomor kachuru tam keong poti CM an parta me MLA Dr. Tulramong ha apansi nama ke kachuru pajirlo asi alang li asonson hampre kanje dun hajat abang pu phan ke churu nang je lapan alang li ki CM tami thitam smate batai ke thom an khidong adlo lapen yem tami alang li ke pinana ni kan tami khido otomas council mate tum councilong tami asilang li ke experience pa mela councilong ka chari ta melang li experience to lo assembly long ta melang li pheri pin pen alang da jap kluk la pen hand break apothak alang li lam the jai dun det amasi karbi long arat atum ta me alang phan ning thi ban ko non ke ning ki bi ali ning ke the san se du ko lo asi ni ta me ning the lo la pen non ke bai an ta me election bu pathe thera le to hand break bu pathe rong san te mission je asi non ta hand break hang vet pote bp sarkar le phai ta chok asi hok pet hampre hang putih BP sarkar tame pahay na padona stame kar binglong apharman ate itu kar inai kang chirnai putih article 244 Indian constitution tame nang top pidola nasi law so pothak nang sepachon thakser putih BP sarkar ningkan kep kali ningkan phokep ningkan pharu sistem padona poi pheta militum ani include pen kachesong hamprek mate article 244 pachunang je BP sarkar le wandet pastami mission po apa yang kaprek parti li wandet pastami mission po stamina mat iritum hamprek pathak asam assembly long kana idun hayat putelake CM Dr. Tulram hangta kenurla lasi alang li nan mat KBP a parti pen CMLA tami man la lapen ilitum council long tami alang lesi chief executive member la lasi alang ke hamprek ke hang ke aning hang he kali asi karbi anglong arat atum tami hemprek ke hang long ke parti dharam chi pupera kandok we tami ning si pet pen chingri pet pen eklai pet pen teng pen sidon dun hor sonte mesanje asi morning ke prek bang kerang li kupini ke peni ning jit te taji mene asi yong si hemprek pan hang he aning hang he ke prek alam sin ye thorong putle ke litum aku lam the baklang dun thumi lo stamina mat ke rang li karbing long pharman hemprek si kan ji dun pina pasi apen ni da me hemprek ning hang lo apen karbing long in rat ke hemprek ning hang lo asi hemprek putle ke litum pharman lo asam long ke litum dun dilo asam pen ke skak dak po asi litum ning hang he lo asi ka do we tami hemprek ke ning hang lo asi litum hemprek ke hang along ke litum ka do ka we karbing long rat atum ke dun hor sunte mesanje asi nam mat nang li hemprek kan ji dun ko tax ni li pini lang li Dr. Tulram ha partami MLA man elo la fansi ni li pini ka chero pajero lo asnan ke bangi antami CM an partami MLA Dr. Tulram hang ba nang li Assam Assembly lo pache mit bi pen hemprek apothak ni hidon bertha la pen kan beng long rat akesung apothak tami nang li than don bertha ando poti karbi ang rat tami mek prang po chini po la pen non ui kimi phantami hemprek apothak bang than pon bertha asilitum hemprek ang si ke long do poti ilitum tami ekading pi ke ilitum elong le phelandak do wer po
แต่เป็นตุมโอวีโอวีแต่ไม่ดักสิตัวทอดปุ๊แล้วเป็นตุมแต่ไม่การบินลองปุ๊กันสุดจะทางปุ๊อันเดียงกลางแต่ไม่ป่วยเพชรแต่ไม่นั่นกี่ตุมอัสสามาลองริลองสิตัวกอกละอัสสปสิตุมนั่นมาแก่อัสสามาตุมซีนั่นกำลังแต่มีปังเกลีวิตเทคมันนั่นกำลังเอาเป็นกี่ปัตอุตเทคเลยสแต่ไม่นั่นมากี่อัสสามาลองสิตัวกอกปะอัสสามาเด้งสิตุมตัวกอกละอัสสิกส่วนสิอัสสามเป็นกัจจิกาเกมา plus tu apotak le nang li sigam doktor tulram ha aparta me mla abang nang li matha parsitha asi nang li hamprek kan yidon theka pot li churola apen karbin orat atam tambi hamprek ke hang longki chutum den horna asi non mat bp sarkar si council ta michari lo istata ne bjp lo center ta ne bjp lo poi peta mi hamprek ke hang longki ni ke ning sampik apen ning thei ton pik apen ning klar pik lo labang solam kan yidon thek pot asi pinin nili karbing norat than kachini pa nam theka karbing not mas council long cm an partam mla dr tulran moha assam assembly long hemprek aputhak mateli tum akar inai kan chernai article 244 mate hemprek kang thim aputhak nangli assam legislative assembly long kanidun aputhak sini pini karbing long adat pan than pachini pon lo asi pini video ke nili pan sin tan koppa warnik preglist tong thana to mi thak me kardong